Киһим биир стресстыыр иһин буолаа дии. Киһи үөйбэтэх өттүттэн буолан хаалбыта. Сразу маннык инникибин көрбүтүм хайдах эрэ аһа. Наһаа үчүгэй возможность кэллэ диэммин. Впервые в жизни маннык привет диэммин маннык кустуспуппут. Наһаа чугас буотаҕа этибит. Человеку нужен человек. Охтон түһэ-түһэҕин иһин биир тахсаҕын хайаҕа. Оннук курдук билигин кэми көрөбүн. Саҥа билсэһиин да, бабочки в животе, таптал, туох эрэ маннык хаҥа туох эрэ маннык үөскээн эрэр курдук ощущение уже киирэн хаалбытым. Сандра. Олох били тугунан буолбакка, хронологиянан буолбакка, тута олох хаамай интэриэһиргиир ютубтан саҕалыыбын сөп. Мин билэрбинэн уонна истибиппинэн, кырдьыгын хымыйатын бэйэҥ этиэҥ. Эн бу НВК биһиги сериалбытыгар уһуллууҥ, ити биһиги үҥкүүлээ бырайыакпытыгар кыттыыҥ, эн тус олоххун биир кэрдиис кэмин кытта ыкса ситимнээх диэн мин билэбин. Эн арыый маннык олоххор уустук буолбут түгэнтэн сылтаан эн биһиги дьиэбит аанын арыйан киирбитиҥ диэн мин тоҕо эрэ истибитим. Ити төһө оруннаах этиний? Баар аһаа дьиннээх диэ курда. Кэпсэхпинэ Антон хайаан да онтон һылтаан буолбатах, но туох баайтык кэлэр символическай баайтык кэлбитэ предложение. Онно онтон ровно былырыын этэ, былырыын август ыйга били маннык чэйин эттэххэ чугас доҕорбуттан таҥнарыы буолбута. Сөп сахалыйтахаттан. Онно били киһим биир стресстыыр иһин буолаа дии. Киһи үөйбэтэх өттүттэн буолан хаалбыта. Ону ити түүнүн утуйбаккабын, санаарҕааммын, дэлби үлэбэр үлэбэр хайаан да барыахпын наада буоллаа дии. Ол иһин үлэбэр тиийэммин оннук Ытыы ыарахан баайыта туоһабар ыарахан баайыта онно маннык түгэннэргэ олорон эрэ мин били маннык таҥараҕа үҥэр туохтаахпын идэлээхпин һэ бэйэм баһаалыста бу ыарыыны маннык аһарда оҕус диэммин олорон мин баһаалыста көмөлөс кыайыахпын наада маны хайдах эрэ гынаммын этэҥҥэ аһардыахпын наада Уонна Ютубка инчи короче оннук маннык тохторо көрөр маннык сүбэлэри көрөммүн көрө сатаабытым ол күн. Ол түүнүн буолбута. Хасыан күнүр үлэбэр тиийэбин, олоробун. Үлэбэр клиенткаларбар орто маннык ытаабыт харахтаах маскалаах принимайдаан уже бүтэн бараммын олоробун. Уонна хатаан уоскуйбакка маннык олоробун салыбырыах дылы. Уонна Онно үҥэ олордохпуна от олордохпуна бүтүм онук онук дьэ баһаалыста тугу эрэ ыыт баһаалыста хайдах гынабыный тугу гынабыный миэхэ баһаалыста көмөлөс диэммин хайыы олорбутум онно аһардаан испитим онно онно подругаларбыттан игин поддержка бөҕөтүн туппутум подругаларбын кытта кэпсэтэн иһин уоскуйан аҕалаабытым киһи аһаабат да буолбутум ол кэм Но ол же күн аҕыйах чаһынан бу эрийэллэр миэхэ. Аны эппиттээбиппэр былааны телефон анараа өттүгэр чэчэ эрийэр онно бу Сандраҕын да диэн ыйыппыта аны Сандрабын аһаа биһи бу НВК-ттан эрийэбит Аны сахалыы хаҥараҕын дуу, сахалыы өйдүүгүн дуу диэн ыйыппыттара. Аһаа өйдүүбүн, хаҥарабын аһаа. Эми тоҕо эрэ били маннык интервьюга ыҥыраарыҥналлар инньэ анаабытым. Аны эмискэ баайтык биһи эйигин сериалга уһуллаҥырахпытын баҕарабыт диэбиттэрэ. Аны били кыра эрдэхпиттэн мечтайдыыр былаам дьэ. Кыра эрдэхпиттэн били игирэ аҥардахпын уол. Аны кинини кытта маамалаах улахан убайбытыгар маннык сыаҥка туруора-туруора, маннык комедийнай сыаҥкалары туруора-туруора көрдөрөөччүбүт. Ол кыра эрдэхпиттэн били маннык камера баар курдук ощущение баар булааччы уонна оннук камераҕа олла сылдьар курдук анааччым кыра эрдэхпинэ. Кыра эрдэхпиттэн эчи баар баҕам сөп. Ону инник диэбиттэригэр туох эрэ манна ынырык күскэ күлүм гыммыта манна сөп. Онно ой наһаа үчүгэй дии диэбитим сразу маннык. Аны баһаста кэлэ сылдьыан дуо диэбиттэрэ, ону токуйдуу барбатаҕым. Дьэ манна кырайдаах харахтаах барыам доо иин диэммин, дьэ куһаҕан баасыта яҥала сылдьабын иин диэммин токуйдаабатаҕым. Сразу маннык инникибин көрбүтүм хайдах эрэ аһа. Наһаа үчүгэй возможность кэллэ диэммин. Наһаа үчүгэй предложение кэллэ диэ бу таҥара миэхэ ыытта диэммин токуйдуу барбаккабын сөп икки чааһынан тиийиэм диэбитим. Ону хайдах эрэ наһаа итэҕэйбэтэҕим, о дьэ кырдьык что ли диэммин дэлби долгуйбутум, онтон былаана чэ хараам уутун оттон оҥостон икки чаһынан уже манна НВК баар буола түспүтүм. Онтон уһуллулар хаҕаланнылар. Онтон уже эһох онно били хаҥаран көр хахалы истиэхпитин баҕарабыт диэбиттэрэ. Кирдэ кирээппин гына кытта Лена Эверстова олорор этэ, Марфа Дегтярева олорор этэ, то продюсердар, сценаристар олороллор этэ, а, Пермякова, простите. Онно олороллор этэ. Режиссеру Ленаны көрөн бараммын сразу хайдара испэр киллэрбитим. Чөбайт көрөн олорор этэ. Ана уже уруккуттан билэр курдук этэ ощущение баар буолааччы дии биир эмит кими көрдөххүнэ оннук ощущение баар этэ уонна маннык сценарий ааҕан иһитинэрбитим уонна чэһэп иһиттибит көрдүбүт уонна биллэриэхпит утверждайдаатахпытына диэбиттэрэ онно сыын күнүгэр биирдэ биллибиттэрэ ол күнүн түүнүн киэһээтин долгуйаммын олох хатаан да утуйбат буолбутум курдук да кэтэһэммин Одьарай ылбатыннар, арай сөбүлээбэтэх буолуннар диэммин сомнение бөҕө буолбута. Ну все, асын күнүгэр суруйбуттара, эйигин түрдьи гынныбыт бу Юля оруолугар диэн. Онно наан ыртык үөрбүтүм, уонна сценарийын сразу ыыппыттара, сценарийын олох умса түһэн бараммын олох сценарийга олох киирэн хос-хос ааҕа-ааҕабын уже ол туохпар оруолбар маннык киирэн хаалбытым. Били саҥа билсэһэ да бабочки в животе, таптал, туох эрэ маннык хаҥа туох эрэ маннык үөскээн эрэр курдук ощущение уже киирэн хаалбытым. Аҥардас сценарий ааҕаммын. Ол оннук курдук хадьара аһардыбытым эти момены. Атын ти ол сериалга онньоон эн оруолуҥ ити бэйэҥ олоххун кытта төһө майгыннаһарый? Итиннэ эмиэ хайда эрэ таҥнар игин бар курдук ти. Майгыннаһар бар. Элбэх моменнар бааллар. Элбэх моменнар бааллар аа. Ити эн эттиҥ дии доҕорум диэҥҥин кэргэниҥ буолбатах. Ох. Аны эн чуйба икки уоллаах уол оҕолордоох эбиккин дии иккин МД-СМД уолаттар тэбис тэҥ курдуктар саастыылаах хас сыллар азытылахтарый? Улаханым буллаҕына 12-тин туолар бу декабрь бүтүүтэ. Кыракыйым буллаҕына хэттэлэ Хэттэтин быһа сайын туолбута. Бастакы класска үөрэнэр, улаханым бэһис класска үөрэнэр. Уонна ити эн страницаҕын усадан көрөммүн, бу бүгүҥҥү кэстиигэ бэлэмнэнэммин көрдөхпүнэ, улахан уолгун дэриэбинэҕэ ыытаҥҥын наһаа сүрдүк эбэлээх эһэтигэр сырытынарыҥҥын игин биир албаһы туттубут эбиккин дии. Уонна төрөөбүт тылын хайыннарбыт өссө үлэлиир буолбут Тыраахтыр ытар буолбуттар. Осен ол оны итиге бу аңырда сиэҕэ хайдах. Оннук мин булаана бэйэм эбэлээх эһээм иин хуоҕата кырардахпына били бэйэ самостоятельно буолалааппыт. Маамабыт наар түүннэр күнүстэр үлэтигэр этэ, ону бэйэбит дьиэҕэ олорон аспытын көрүнэн бэйэбит маннык бэйэбитин ииттэрэр эбит. Оннук бэйэм оҕолорбор буллаҕына иччэ эбээлээх эһээлээх буолан бараннар, мин кинилэргэ сыһыарахпын баҕараммын итинаар сайын аайы ыытабын. Онтон буоллаана бу улаханым төрдүс кылааһын дэриэбинэҕэ үөрэммитэ. По семейным обстоятельствам булан ыыппытым. Уонна биир өттүнэн былааны бастакы класстан били ровно пандемия кэмигэр түбэһэн хааллаҕа дии. Бастакы класстан пандемия туох онлайн үөрэммитэ, үөрэҕэ наһаа хаалан хаалбыта, бэйэм даҕаны маннык бириэмэм тиийбэт этэ, постоянно кинини кытта олорон заниматься гынар. Ону бу үһүс класска ылы маннык үөрэҕэр наһаа мөлтөх этэ. Чээн эттэххэ. Ол иһин бу тукуйдаммытым, маннык обстоятельства бэйэтэ бэйэтинэн кэлбит буоллаҕына оттон ыытых кэпсэппиппит, оннук ыытыахпын сөп дуо, ылыаххытын сөп дуо диэн ону оттон ыытаҕын бу диэннэр сөбүлэспиттэрэ. Ити урукку кэргэним дьонноро. Төрөппүттэрэ. Чөй сыһыаннаахпыт, чубайт кэпсэтэбит. Онно хаамай махтанарым диэн били сыһыаннара миэхэ үчүгэй. Оҕолорбор уонна били бастакы уол сиэн буоланнар наһаа үчүгдүк ылыналлар булаайы, наһаа үчүгдүк көрсөллөр, кыра эрдэхтэртэн, эһээхэ эрдэхтэртэн көрсүбүттэрэ, ол иһин чугастар оҕолорбор. Оннук гынаммын Ото буолбутта ыйыппытыҥ дуу? Ыйытан. Аны сөбүлэстэ. Үөрэ көтөбө. Кини бэйэтэ туох баҕай, патриот баҕай. Улааттахпытына Америкаҕа көһөхпүт диэн мин маннык хайааччым. Тоҕо мин бу деревня төрөөп булахпа деревнялар болоруохтаахпын бу диэ курдук понятиелаах. Окко маска сыһыаннаах били кырадаҕыттан отчут-маччыт диэн хос ааттаах. Наһаа чугас. Эһэлээх эбээтигэр уонна дэриэбинэҕэ олорорун быдан ордорор. Оннук гынан төрдүс кылааһы дэриэбинэҕэ үөрэммитэ, онно баран сахалыы үчүгдүк аҥарар буолбута, олоҥхолуур буолбута, хоһоон ааҕан миэстэлэһэр буолбута уонна наһаа үчүгэй маннык үлэҕэ сыстыбыта. Хотонноохтор, улахан баа хотонноохтор оттууллар сайын аайы. Ол тухары үлэлэтэн иһэр буоллахтара дии, көмөлөһөннөр иһэллэр. Оннукка мин үөрүүнэн эрэ ыытабын улахан уолбут. Били я ж мать, мин оҕолорум аттыбар эрэ баар буолуохтаахтар диэн олорбоппун. Кинилэргэ же үчүгэй бу уол оҕоҕо. Куракка тугун олоруохтарай диэн. Батта кыракыйым пока караһова солин, пока аттыбар илдьэ сылдьабын дьук. Саха хайка? Кыракыйым хэтте. Эмиэ оскуолаҕа утубуллахтара. Бастакы класска үөрэнэр. Атын ол сенин аҥардас ийэ буолар диэн хайдаҕый? Устук буолар аа? Устуктардаах бөҕө бу. Тем более уол оҕолордоох да. Устук. Оны хайдах туругун? Атын кыра дьахтартан билээппитим курдук төрөппүттэрбит көмөлөспүттэрэ. Көрсөн, хайаан, сүбэлээн, амалаан, аҥардас бэйэм эрэ кыра дьахтартан көрбүт түмэбитэ буолар. Анырыктааҕы депрессияҕа барыам этэ дии саныыбын. Онтон манна уже били тэбис-тэҥҥэ эбээбит көрсөн, хайаан көмөлөспүтэ аҕай. Ол иһин наһаа уустуктук хайабатаам, ааспатаҕым ол кэми. Онтон бу билигин уже улаатаннар самостоятельно оҕус буоланнар хадара хаҥаһынньан сылдьар курдукпун. От материнства. Дьэ бэйэҥ олоххун олоро курдук. Дьэ бэйэм олохпун оҥостон диэ курдук. Аты билигин эмиэ уустук кэмнэр буолуо дии подростковый период игин диэн. Ато дьаһаланна буолаах чувствуйдуун ону аха уже этиһэрэ бэйэтин мнениетын хайыыра туруорсара игин элбээтэ. Аны мин эттим эрэ оҥорон испэт уже бэйэтэ мнениелаах буолаа дии. Аны мин өйдүү сатыыбын аһаа. Бэйэбин эмиэ өйдүүбүн көрөрдөхпүнэ подростковый эрдэҕинэ наһаа сложный оҕо этим. Ону не применяя каких-либо психологических насилий биир табаарыс курдук булаатыыбын в основном. Өйдүү сатыыбын, оннукка иһин өйдөһөбүт. Подростковый. Ити кэргэниҥ дьонун наһаа хайдах эрэ ытыктыы санаатым ээ. Наһаа муударайдык толкуйдууллар эбит дии диэн хадьа эрэ өй-санаа охсулан ааста. Ону ити өй-санааҕар холобура итинник сыһыан хайдах үөскүүрэ буолуой? Хайдах үөскүүрэ буолуой диэ. Ата бээлэрэ оннук иитиилэрэ эбиэ оннук буо. Тыа дьоно уопсанан быдан хайдара киэҥ оҕус көрүүлээхтэр, быдан өйдүүллэр дьону ыйым булан дии бээлэр наһаа үлэһиттэр маннык куһаҕан привычка иһин диэн кинилэргэ оһуохнаар үлэ хамсаныы имсэнии сарсыардаттан киэһээҥҥи дылы маннык үлэ дьоно оннук дьоннор бу кыһалҕаҕын иһин быдан өйдүүллэр буоллаҕыттара дии Оттон ол уолуҥ онно тиийэн үөрэҕин хитистэ да? Ситиһэн ынырыктык. Ити бар. Наһаа үчүгэйдик оценкалары хайаабыттара, үрдээбиттэрэ. Ити бар. Оччоҕуна били арый мөлтөх оҕус үөрэнээччилэри тыаҕа дьон үөрэттэри оттон тыаҕа кырдьык били аҕыйах оҕо Аҕыйах оҕо внимание быдан үчүгдүк ууруллар аха уонна тугу өйдөөбүтүм сахалыы быдан үчүгдүк ылыналлар эбит Ити бар дии. үөрэҕэ. Чем бу манна куорат оскуолатыгар нууччалыы блин 35 оҕо булла дии класска онно хас биирдии оҕо маннык внимание диэтэххэ ыарахан бу класстар руководительга ол иһин антах деревняҕа маннык хадара быдан чугастык ылынан үөрдэллэр ол иһин үчүгдүк хайаабыт буолаах Оннук эбит дии. Үчүгэй ньыма эбит. Үчүгэй албас эбит дии. Аны ичээн бэйэҥ эттиҥ дии холобура депрессияҕа түһүөхпүн ити дьоммут көмөлөспүттэрэ диэн дии. Уонна ити страницаҕын даҕаны арыйан көрдөххө элбэх баҕайыта киһи бэйэтэ уларыйыахтаах эбит диэн ити наһаа элбэх цитатаны туһанар эбиккин уонна мин уларыйарбын бу бу билиҥҥи мин уларыйбытым кэтэһэн турбут эбит игин диэн курдук игин ити этиилэри туһанаҕын. Опсияны киһи бэйэтин уларытар даһатан. Уонна санааҕа баттыы баттаммыт түгэҥҥэ хайдах буолаҕын? Хайдах онтон тахсабыный? Хас биирдии киһи уларыйан сөп диэн итэҕэйэбин. Баҕалаах буолуоххара наада онно дианыбын. Билиҥҥи үйэҕэ возможность элбэх. Информация ынырык элбэх. Көмөлөһөр да киһи элбэх. Психологтартан да мин били бэйэм ыарахан оҕус ыарахан оҕустук ааспыта били бэйэм оҕо ааспыт. Ол иһин мин маннык олоруохпун баҕарбаппын диэн уже понятие кырырдахпыттан хааллаҕа дии. Мин маннык ыараханнык олоруохтаахпын, мин оҕолорум маннык ыараханнык олоруохтаахтар, оннукка мин бэйэм уларыйдахпына эрэ уларыйан сөп диэн били туох маннык семечка олорон хааллаҕа дии. Онно кыра-кыралаан сразу буолбакка кыра-кыралаан маннык Кыра кып-кыракый да буоллун, кып-кыракый да хардыынан били туохха эрэ үчүгэйгэ, сырдыкка талаһан киһи уларыйан иһиэн сөп диэн баар. Ону наар этэбин дьоҥҥо эмиэ. Ону ону бэйэн олох маннык куоһур курдук оҥостор эбиккин быһалаах. Онтон куоһур Уларыйыахтаахпын диэн өйдөбүл да. Тосту прям Уларыйар буолбакка, киһи үчүгэйгэ уонна сырдыкка тардыһыахтаах. Маннык кып-кыракый маннык кып-кыракый маннык вакуумҥа ол олорор сыһа дии саныыбын. Суох, мин били оннук киһибин, оннук тоҕо миин олоро таһатыыгын, оннук киһибин хайыы да кыаҕан суох диэн понятиелаах дьоннор бааллар дии. Оннук кыаллыбат. Тоҕо кыаллыбатый? Кыаллыан сөп, киниэхэ кыаллыбыт, киниэхэ табыллыбыт дии. Көрөҕүн, ону мин кинигэлэр, ынырык элбэх кинигэлэр ааҕар этим инник биографиялары. Ити омуктар, да, хаха иһириттэн даҕаны маннык тугу эрэ улаханы ситиспит дьоннору, например, биографияларын ааҕа ааҕар этим. Онно хайыр этим. Көрөҕүн, бу маннык дьоннор олороллор эбит, маннык токуйдууллар эбит. Индия мин бэйэбэр маннык хайыр этим. Оччону мин эмиэ оннук буолуохпун сөп буоллаҕа дии диэн. Онно хаһан даҕаны ол «Э, паха миэхэ оннук табыллыбат, мин судьбам оннук эбит» диэн бараммын олорооччум суох, илиибин маннык сложа руки олорооччум суох. Син биир тугу эрэ хаҥаны үөрэтэн, хаҥаны билэн, хаҥаны пробуйдаан киһи буолар буоллаа дии. Бэйэҕин оннук оҥостор буоллаҕын дии. По итогу хайдах буолан хайдах киһи буолан тахсарын син биир бэйэҕиттэн же тутулуктаах. Ол гынан баран Михаил Лобковскай этиитин эми туһаммыт этиҥ дии. Биир диэн. Ытын ол дьон этэрин истимэ, бэйэҥ хайдах ханнык гынан бар диэн. Оннук эмиэ баар. Ол ата холобура атын дьон холобуругар бэйэҥ санаабыккынан бараҕын да эбэтэр атын. Если откликается. Хайаан да бу киһи маннык кымык булаам, маннык гынахтаахпын диэн суох. Хас да варианы көрөр буллаан дьэ, хас да туох олох бар. Возможность, хастааны пример элбэх буллади, ону эйиэхэ именно откликайся гыммытын, эйиэхэ хөптөөҕө маннык по крупица маннык хомуйаҥҥын бэйэҕин оҥостор буллаҕын дьэ. Ону бу аха бу миэхэ барсар эбит, миэхэ сөптөөх эбит, мин маны оҥоруохпун эбит диэн тахсар. Ол иһин бэйэҕин эмиэ истэ үөрэниэхтээххин. Аны бу кэпсээнин тухары кыры-кыралаан оҕо аһааскын маннык таарыйталаатыҥ дии. Дьэ ыарахан оҕо аһаас диэтиҥ, игирэлээхпин диэтиҥ. Аны мин билэрбинэн кылыһах кыһа эбиккин. Дии Владислав Васильев. Онно сөн туйун кистээбэккэҕин эн страницаҕар кылыһах кыһабын дэнэр эбиккин дии. Дьэ оҕо аһааскынан кэпсээрэ. Ол этэн. Аҕа тапталын билбэтэххин дуо эбэтэр төттөрүтүн кылыһахха дьиэ кэргэнниир улааппыт киһигин дуо? Биһи бигэ төрөөбүттэр биһиэбит. Кылыһахтан биһиги үс оҕобут. Онна туох диэн внебрачные дети диэн буолар буолаа Биһи игирэлэр биһи баарбыт, онно улахан убайдаахпыт. Гынан баран Биһитини отчумут иппитэ. Билигин кини суох. 5 сааспыттан отчуммутун кытта улааппыппыт. Ону мин былаанна кырардэхпинэ били ол хаҕана туох диэн булааччы аҕаҥ кытта кэпсэтимэ били утарылаһа буолааччылар дии ийэлэр ону бобор этэ ону үчүгдүк аҕам Аҕабын билбэт этибит. Бу аҕам маннык көрөн билбэт этибит. Арай эбээбитигэр сылдьааччыбыт. Лия Иннокентьевна, кини билигин эмиэ оһох, аҕабыт ийэтигэр биирдэ эмит баран кэлээччибит, ону бу эбээлээхпин диэн билэр этим, но наһаа чугас буотах этибит. Ону иһим биир маннык кыратык момент эмиэ өйдүүр булаам дьэ, бу хаартыскаҕа көрдөрөөччү, бу аҕаҕыт бу баар эйин диэн көрдөрөөччү, онтон Улаатан истэхпитин аайы эдьиийдэрбит көрдөрөллөр этэ, бу баар паапаҕыт игин диэн. Уонна атах этэрэ наһаа күлүүлээх буолуо, ону ыһыахтарга эйигин маннык көрсөн ылааччыбыт. Аны кинилэр бииргэ төрөөбүттэр хастар үһүөлэр дьиэ уолаттар, уонна биир балтылаахтар. Онно буллаана Стаак диэн бырааттаахтар этэ. Бырааттаахтар этэ. Аны кини быдан чугастык биһиэхэ сыһанар этэ. Киниэхэ эн барааччыбыт, кинини дядям курдук убай, убай диэммин көрөн билэр этим. Онтон бу папабын эмиэ бу папам диэн билбэт этим. Хадара эмиэ дядям, эмиэ убайым курдук ылынар этим. Ыһыахха эйигин онно өйдүүрбүнэн маннык хаччы игин биэрэрин өйдүүбүн. Аны маамам мөҕөөччү тоҕо оллун киниттэн хаччы ыйын диэн бабааччы. Онтон онтон куоракка көһөн кэлэбит. 14 саастаахпытыгар. Ол онно Аа, ити ону билэбин улахан убайбыттан аа ол дядя Яныыр сылдьыбыт киһим бу аҕам буолар эбит диэммин онно билбитим. Кэлэн бараммын онно дьэ ытааһын, онно санааҕым буолбута, дьэ оннук хаалан хаалбыта. Онтон кэнники 13 сыллаахха үлэлии ырыттахпына маама ол бу сиэтэн аҕалаан, бу эн паапаан, бу баар диэн маннык сирэй харах олороммут билсибиппит. Билсибиннэр 10 сыллаахха хастаахпыный, хүрбэлээхпин, индия сүрбэ ааспар да, примерно оннук курдук. Тоҕо ыарахан диигин оҕо хаскын? Тон тоҕо ону сыллардаах оҕолорго оҕо хаастара баралара ыарахан буолуо дии саныыбын. Онтон бэйэҥ хаан киһигин аҕаҕын көрсөр хайдах эбитий Ой, долгутуулаах? наатык долгуйбутум. Аны наһаа ну подавайды хатаабатаҕым. Ол кэнниттэн баран чобайтык кафеҕа олороммут аһаппыт, кэсэпиппит. Онтон концеригэр сылдьыбыппыт. Э, концертии кэлэр кэмигэр этэ ол. КЦга концертээбитэ дии Онно буоллаҕына, чэ бу Аны киниттэн оҕолоро элбэхпит. Мин ДК-га буолбут концерын ыыппытым. ДК буолан концерын ыыппытым. ДК-га эбит аха. Ол кэмин ол. Ол кэмҥэ аха. Ол кэнниттэн КЦ-га концерт. Ол онтон кэн аха ол кэнниттэн КЦ-га концертаабыттар биһи тахаммыт ылаабыппыт оҕолоро буоламмыт. Аны ичэн убайтык мустаҕыт эбитти. Аха, аны убайдар, эдьиийдэр. Аны миэхэ биир убайым тахсыбыта. Кеша да. Аха, Кеша. Бу эн убайа буолабын, Лаабы уола булабын, билсэр буолуохха, көрсөр буолуохха, мустуоххайын иин диэн кини предлагайдаабыта. Онон аһатык үөрбүтүм, тоҕо эрэ билбэппин. Эрэ үчүгэй этэ. Онно курдук помимо меня еще есть у тебя сестры, братья диэн онно кэпсээбитэ. Онно онтон ыла наар кэпсэтэбит, уже группалаахпыт, наар билсэбит, наар бэйэбитин өйүүбүт, кэпсэтэбит, хайыыбыт, көрсөөччүбүт. Поддерживаем. Бэйэтэ эмиэ туспа олох буллаҕа дии уонна маннык киһи күн сирин көрөҥҥүт бу айа тута үлэлии сылдьаргытын көрөн бэйэтэ да холоро Владислав астынар буолуохтаах дии саныыбын. Астынара буолуо Кеша да ыллыыр эн даҕаны бу киинэннэн игин наһаа билиҥҥи кэмҥэ үрдээн аатыра сылдьар киһи буллаҕын дии. Аны туран буллаҕына ити. бэйэҥ холобур ити ийэҕин эмиэ этэҕин дии, ол киниттэн ылыма хаччылыма игин диэн курдук син биир арахсы аһыытыгар сылдьар киһи буоллаҕа дии. Аны бэйэҥ ити амтанын эмиэ билбит киһи буолаҕын, тахсаҕын буоллаҕа да. Дьэ ити арахсыы аймалҕана оҕоҕо дьайбатын туһугар дуу, бэйэҥ олоххор охсуулаах буолбатын туһугар дуу хайдах дьаһанар ордук курдугуй? Онтон кыракый өссө били туох этэ, наһаа кыракый буолан үчүгдүк этэр өйдөөбөт этэ, улаханым хайаабыта, наһаа чугастык ылыммыта. Ытыыр этэ, миэхэ кыһырар этэ, өйдөөбөт этэ да. Онтон мин бу кэргэммин кытта, урукку кэргэммин кытта бииргэ 9 сыл олорон баран тахсыбыппыт. Атын киһи биир туох предел терпения диэн баар буолар дии. Үчүгэй киһи наһаа үчүгэй хозяйственнай, хаһан да илиитин көтөхпөтөҕө, оҕолоро үчүгэй сыһыаннаах үлэһит, добрай баҕайы маннык майгылаах, бэйэтэ наһаа үчүгэй киһи. Просто били дальше бииргэ буолбаппыт диэн маннык понятие киирбит киирэн хаалбыта. Уонна үс сыл примерно оннук курдук оҕолорбут туһугар олоруохха диэммин олордоҕум дьи. Онтон бэйэҕин умнан тураҥҥын олорор булаан дьи. Оҕолорун тустар эрэ олорон ыарахан эбит. Ол иһин арахсарбыт миэхэ туох оҕус этэ, чэпчэки оҕус этэ. Наһаа оннук стресстаабатаҕым, депрессиялаабата. То маннык баар этэ моментами. Били, неужели бу всю жизнь бииргэ олоруохтаах киһибин кытта арахсан эрэбин дуо диэммин хайыыр этим. Толкуйдуур Аха, толкуйдаамын хайыыр этим. Стресстир этим, аха. Онтон бу улаханым буллаана улахаммын кытта аһаҕастык кэпсэтэр этим. Өйдүүр этим, кыһырбат этим. Уонна хаһан да оҕолорбор паапаҕыт куһаҕан диэн хаһан да эппэт этим. Бу паапаҕытын кытта биһи үчүгдүк кэпсэтэбит, доҕордоһобут, но просто сатаан бииргэ олорбоппут диэн өйдөтө сатыыр этим. Оннук буолар. Ону эһэ өйдүөххүтүн наада диэммин хайыыр этим. Быһааран этэр этим. Ону улаханым өһүргэнэр этэ аһаа, кыһырар этэ, онтон чаһыйа өйдөөн, кэпсэтэн уже өйдөөбүтэ түбүтэһигэр ылыммыта ону чөйдүк. Оттон билигин билсэллэр игин буллаҕа дии? Билигин билсэллэр. Они всегда на связи, Һин биир күнэ кэпсэтэбит, һин биир кэлэн көрсөр, өрөбүллэргэ кэлэн ылан барар, балыктыы илдьэ барар, чэнник. Сыһыаммыт үчүгэй, оҕолорун кытта эмиэ үчүгэй. Атолата һин биир оҕолорго аҕа тапталын биэрэ сыртаҕа Биэрэр. Внимание бу. Аҕа болҕомтото. Внимание һин биир наада бу, тем более уолаттарга. Онтугайын Төһө даҕаны били үлэ үлэ элбэх үлэлээх, на бириэмэтэ суох, ону олох төһө кыалларынан хайыыр биэрэр. Онон үчүгэй. Онтон ити эмиэ холобура бэйэҥ суруйууларгын көрдөххө, эн ити уустук кэмнэртэн бу маннык үлэ эйигин эмиэ быыһаан таһаарбыта диэн эмиэ этэр, этэр курдуккун. Холобура, үлэҕин таптыырыҥ эйиэхэ били эмиэ биир улахан маннык үктэли оҥороргор олук буолар буллаҕа дии. Аны бастакы туох эбиккин? Трихолог диэн да? Аха, косметический трихолог диэн Вот, ити ити тугух эйгэни уонна холобур мин миигинник киһи билбэт. Баар кыргыттар билэллэрэ буолуо. Аха, ити холобура тоҕо баччааҥҥа диэри хуох эбитий холобура эн оҥоруоххар диэри хаха иһиригэр. Туох трихология диэн буллаана наука волосах. Это наука совсем молодая, нууччалыы эттэххэ. Хаҥа кэлбит вообще Россияҕа, хаҥа үөскээбит. Даже маннык туох атын куораттарга эмиэ оннук трихолог эйин диэн аҕыйах. Онно мин били парикмахер били үөрэхтээх буллаам дии, дипломнаахпын бэйэм. Онно буллаана дьон баттаан кытта үлэлээммин игин араас проблемалары эмиэ. Бастатан турар иһин биир парикмахер көрөр. Клиенин проблематын. Хас биирдии киһи маннык туох буола турарын онно көрбөт буоллаа Бастатан турар парикмахер көрөр. Ону иһин биир клиент парикмахерыттан, маастарыттан ыйытар бу тоҕо миэхэ манныгый, тоҕо иннигий диэн. Онно атын киһиттэн ыйытар либо туох дерматологтан КВ-тан иин баран ыйытахтарын сөп буоллаа дии. Онно буллаана мигиттэн аһар бах ыйытыы кэлээччи, оннук бу баттаҕым перхоттана, маннык буолла, баттаҕым наһаатык түһэр, тугунабыный сүбэлэр баарсты диэн темаҕа. Ону мин знанием кыракый, парикмахер эрэ знаниетыгар сылдьар буоллаам дии. Чэ, оттон инник шампунь ин диэн сүбэлиир этим. Чэнтэн аптекаттан тугу эрэ туттан либо интернетинэн маннык рецепты, бабушкинские рецепты туора лук оннук маннык букуйан туттун диэммин сүбэлии сатааччым. Онтон булаана хасыһаммын хасыһаммын интернет нөҥүө хасыһан хасыһаммын трихология диэҥҥэ тиийбитим. Ой, наһаа интэриэһинэй эбит. Онно хасыһан хасыһаммын бу трихолог диэн быраастар бааллар эбит диэн билбитим. Онтон булаана бу трихологияҕа парикмахердары эмиэ үөрэтэллэр эбит диэн билбитим. Оннук гынаммын, ой, бу үөрэххэ үөрэнэр эбиппин диэн бараммын, олох бүтэһик хаччыбын ууран тураммын Москваҕа үөрэнэ барбытым. Аан наһаа элбэх үөрэххэ үөрэммит эбиккинэ. Аан наһаа элбэх Ити барыта туһалыыр да? Туһалыыр буо, маннык маннык бартан олох багаж знаний хомуйа сылдьар буоллаҕым дии. Аҥардас бииргэ үөрэнэн бараммын бүттэ. Мин үчүгэй специалист буоллум диэн олорбот буоллаан дьэ. Хин биир в ногу со временем баран иһиэххин наада, тоҕо эрэ хаҥа кэлэр, ону хин биир үөрэтэн ылынан иһиэххин наада. Ол иһин инник возможность көһүннэр даҕаны маннык үөрэнэ сатыыр этим. Биир миэстэҕэ турбаккабын. Аны киһи биир миэстэҕэ турдаҕына туран хаалар хаалар. Аны мин биир миэстэҕэ турдахпына эми деградациялаан киирэн барабын. Тугум эрэ тиийбэ курдук буолан хаалар, онно уже ньирбэйдээн, депрессиялаан киирэн барамын олин хайаан да туохха эрэ хаҥаҕа үөрэниэхпин наада буолан хаалар. Оннук гынаммын ити трихология диэҥҥэ үөрэнэн кэлбитим. Сорохтор наһаа куттаналлар ити тылтан. Кутулах тыл дииллэр дии. На самом деле оттон туох курдук бу нумерология, астрология индиан баалар дии. Онно курдук психология, индия курдук узкая специальность. Просто Оны баттах өттүтүгэр. Баттах трихология диэн именно баттах, онно бу кожа, кожа головы өттүтүгэр аналлаах специальность. Онно ити ол баттаҕы куудара оҥорор диэн дуу эбэтэр ол эмтиир Ол атын хайысха. Ити эмтиир. Эмтиир, трихология бит эмтиир. Аны мин били быраас идэм хоох буолан, мин консультациябар бу маннык средствонан туһанаҥҥын бу баттаҕын түһэрин тохтотуоххун сөп бу перхоти эмтиэххин сөп диэн мин сүбэлиир буоллаам дии туох да эми оннук назначайдыыр мин быраабым суох ону орохтор быраас диэннэр кэлэллэр ханнык да быраас салон красотыга үлэлээбэт клиникаҕа үлэлиир быраас сөп мин били уже туох салоҥҥа үлэлиибин ол иһин мин стилист трихолог буолабын именно эстетист курдук. Тас көстүүтэ үчүгэй буоларын туһугар диэн. Это очень важно, потому что аҥардас эминэн эрэ киһитэ оннук до конца хайаабат. Бу хойутун төҥүннэрбэт, хитэри перхотин эмтээбэт, ол иһин били комплексно буолуохтаах. Ис иһиттэн эмтээн, уонна тас өттүттэн эмиэ домашний уход баар буолуохтаах хайаан даҕаны. Киһи баттаҕын тас көрүҥэ буоллун, эбэтэр ол интентерин курдук тириитэ буоллун, киһи ис туругун кытта ситимнээх буолун эбит. В первую очередь, эн бу ис туруккун көрдөрө буллаайы баттаҕын. Бу баттаҕын бу аҥардас киһини баттаҕыттан көрүөххэ сөп, өйдүөххэ сөп. Бу бэйэтин аһан тугу аһаан сиэн олорорун, образ жизни, да, доруобуйата төһө мөлтөҕүн, төһө үчүгэйин, например, ол бартах баттаҕар көстөр аһаа. Ону биһи наһаа туох ыарахан условия олоробут дии. Ол иһин витамин иһэрбитин олох хайаабаппыт дии. Испэппит. Аха. Игнордуубут курдук да. Наадыйбаппыт. Это бу ас баар дии. Хахалы домашний ас баар диэн олоробут. На самом деле оннук оннук токуйдуур сыыһа тоҕо диэтэр астан аппайах туох киирэр буоллаа дии полезный микроэлемент, полезный витамин аҕыйах киирэр буоллаа дии. Иһин биир добирайдыахха наада. Витамин иһэн, хайаан, дефициты диэн баар. Ол ону анализ туттараҥҥын, бу бырааскар илдьэҥин, бу күннээҕи дозабын баһаста анаан диэн маннык киһи биир доруобуйатыгар в первую очередь болҕомто ууруон наада. Ити кэпсээҥҥиттэн иһиттэххэ уонна бу билигин үлэлии сылдьаҕын дии, холу бэйэм бэйэҕэр үлэлиир курдук буолаҕын дии, фрилансер курдук буолар. Фрилансер курдук. Холу тэрилтэ үлэһитэ диэн курдук буолбатах. Билигин ити ото олох биир көрүҥэ. Итини ким даҕаны сөп да сыыһа да диир бырааба суох. Холобура бу кэлэн ардырбыт, били бэйэлэрэ тохтон тутулуга суох күүстээх буоллулар диэн ити этэллэр дии. Ити эмиэ биир өттүнэн олус үчүгэй, иккис өттүнэн эмиэ араастан этиэхтэрин сөп. Холобура, кэрэ аҥар, эн анаҕар. Итинник тутулуга суох, били бэйэтин күүстээх курдук сананан сылдьыыта хайдаҕый? Дьэ, мин хоруйан ыытабын, тоҕо диэтэххинэ, били эти эмиэ туолан элбэх кэпсэтии тахсар эбит. Ол эр киһи тоҕо хайан даҕаны эр киһилээх буолуохтааҕый, тоҕо хайан даҕаны туора маннык били масыны туһуохтааҕый, бэйэтэ тоҕо эрэ инник тэрилтэ үлэлиэхтааҕый диэн курдук иһин этэллэр дьэ. Сильная независимая женщина диэн. Тоҕо оннук баарый диэн. Ити баары хайдаҕый? А, ити баара диэ. Феминизм да. Шутка. Ол да буоллун. Атын любой чачаҕа иһин биир эр киһитэ суох ыарахан. Любой чачаҕа. Мин, например, Это бэйэм холобурбунан этиэм да. 16 сааспар көрүстэҕим дии кэргэммин. 16 сааспар ыал буолабын. Уонна 9 сыл бииргэ олоробун. Ол тухары иһин биир опоралаахпын. Бу өйөнөр киһилээхпин. Онтон буллаҕына арахсан бараммын Почти разу урукку кыра сылдьан маннык доҕордоспут табаарыспын көрсөбүн. Онно били үс сыл кинини кытта сылдьабын. Эмиэ опора баар эр киһи быһыытынан. Онтон буоллаҕына бу бу сыл бу биир сыл соҕотоҕун сылдьабын. Ону ону Тэҥнээн көрдөхпүнэ, ыарахан аһаа. Ол иннинэ наар ким эрэ баар, ким эрэ көмөлөһөр иһин биир баар, кимиэхэ эрэ маннык кимиэхэ эрэ баран ытыыр, хоҥуур, поддержкалыыр киһи баар. Оннукка үөрэнэн хааллаҕым дии. Ол иһин бастакы ыһылым, бу ыһылым миэхэ ынырык ыарахан этэ. Тоҕо миэхэ маннык ыараханый, тоҕо соҕотоҕун сатаан олорбоппунуй диэн понятие киирэр буолла дии. Ону токуйдаан көрбүтүм, ону может из-за того, что Били вообще үөс мамам иһигэр үөскүөхпүттэн аттыбар маннык игир аҥаарым баар. Эр киһи игир аҥаарым. Может, из-за этого диэммин хайыыр этим. Ыарахан буолуо дуо диэммин хайыыр этим, токуйданар этим. Ону биир өттүнэн буллаҕына этэллэр дии из отношений в отношении ол туох эрэ дыраабын бүөлүү сатааммын ким эрэ кимиэхэ эрэ баран маннык Аттыбар ким эрэ баар буолуохтаах диэн буолбатахтар. Аха. Туох букулахалым. Из отношений в отношении диэтин. Ааха, из отношений в отношении барар эмиэ сыыһа буоллаҕа дии диэммин. Бу, бу, бу туругу бэйэм аһыахтаах буоллаҕым дии. Онно, во-первых, мин бэйэм бэйэбинэн бу өйбүнэн разберись гыныахпын наада буоллаҕа дии. То, тоҕо мин маннык дьону бэйэбэр тардабыный? Тоҕо миэхэ олохпор маннык буоларый? Ону в первую очередь бэйэм бэйэҕин кытта үлэлэһиэххин наада буоллаҕа Ол онно үлэлэһэргэр эйиэхэ бириэмэ наада, бэйэм бэйэҕин кытта буолуоххун наада диэн понятие баар этэ, үөскээбитэ. Ол иһин бу я сильная самодостаточная диэнтэн буолбатах. Ол онтон буолбатах, а именно бэйэм бэйэм кытта үлэлэһиэхпин наада билигин. Бу билигин кэм, миэхэ оннук кэм кэллэ, ону туһаныахпын наада диэммин. Билигин эмиэ урукку установкалардаах, урукку маннык розовочкалаах арыттахпына, эмиэ оннук же хайда эрэ миэхэ түбэспэт киһини көрсүөм дии диэммин. Зачем мне это диэммин хайатаам олорор булаам дии билигин хоҕотоҕун олох может со стороны это кажется что сильная самодостаточная ким да миэхэ наадата суох бэйэм бэйэбин кытта олоруом диэн это бэйэм бэйэбэр сылдьарым миэхэ быдан ордук диэн дьаһаныахтарын сөп но оннук буолбатах ыарахан онтон буоллаҕына. Сила женщины в ее слабости диэн баар. Мин онтойбор тиийэ иликпин. Мин бэйэм били чүөчэ женственнай, бэйэтин слаба игин буолуохтаах, оччоҕуна оннук же күстээҕэр киһини көрсөр диэн бар дьэ. Просто мин оннугу пока ол туохпар тиийэ иликпин. Онно үөрэнэ иликпин диэби курдук. Онно үлэлэһэ дьабын диэби курдук. Ити бэйэм бэҕэр үлэлэһэр диэн бар эбит Ити ылбычча табыллыбата буолуо эмиэ иһин биир элбэхтэ аҕыахха, көрүөххэ, истиэххэ, үөрэтиэххэ наада буолара. Холобур инде тугу сөбүлүөҥ этэй? Психолог. Уонна чүөчэлэр тохторнааҕааччым биографияларын. Онно кинилэртэн аа маннык буолуохха наада индия мин маннык хайааччым ылынааччым. Бүтүтүн. Умнан кэбиһэм вопроскун эппиттэн олоромун. Да, Көтөн он түөрт хаалар. сааспар манна кэлбитим дии. Игирэн аҥарын кэпсээр арба. Игирэн аҥара. Игирэ Ким тугунан аҥаарым дьарыктанарый? Игирэм аҥаара Андрей диэн. Кини буоллаҕына авиалес охранаҕа үлэлиир, пожарный парашютист, наһаа үчүгэйдэлээх, бүрүтүтүнэн, бүрүтүнэн наһаа ыарахан идэлээх. Били олох парашютунан били саамай ачаакка тыаҕа баран түһэрин буолтара ыйынан олох тыаҕа баран сүтэн халааччылар игин кутталлаах баҕайы. Үлэтигэр атын билигин үрдээн уже инструктор буола сылдьар, наоборот, билигин бэйэтэ үөрэтэ сылдьар. Туох дииллэр? Эдэр оҕолор. Эдэр, аха, эдэр үлэһиттэри. Үлэтигэр Бэтмен диэн хас аттаах олох напролом барар. Недавно ыал буолбута, оҕоломмута, кыыс оҕоломмута. 30 мүнүүтэ разницалаахпыт. Ана обычно игрэлэр 5-10 мүнүүтэ разницалаах буоларбыт дии. Ана Ол биллэр да? Билбэтим. Наһаа биллибэт. Хайда эрэ ол хаҕана ото маамам кэпсииринэн тоҕо иччи улахан разницалаахпытый диэтэххэ да УЗИ суох, маама икки оҕолооҕун билбэт эбит. Аны биир эрэ оҕотун били схваткалаан төрөөтөҕө дии, онтон били маннык щупайдаан туох эрэ баар эбит диэннэр били миигин обнаружи гыннахтара дии. Үксэ Аһаа, наһаа интэриэһинэй ону олох маннык ыган таһаарбыттар быраастар. Ону мин атахпынан төрөөбүт киһи олоробун диэбит курдук. Наһаа интэриэһинэй Мин сюрприз булан кэлбиппин. Аты чэй яһаннаах игин. Аха, чэй. Көрөрүн курдук. Чэй, аха. Аты уолу кытта игэрэ буолар хайда Чэ хадера игэрели таха уол ол кыыс кыыс курдуктар дии. Уоллаах кыыс игэрэлэр диэни кытта кэсsin көрө илигеппин буһанатах. Атын наар охсоһон тахсар этибит. Швабранна Хатан ол курдук буолан хаалбыт. Ата охсуһар этим тэбистеңе. Икки убайдардаахпын, өссө кыра бырааттаахпын игин. Онна туалет быдьаһаана эйне билет. Шуткалаан эттэххэ. Охсуһар этим аха тэбистеңе. Онна Онтон онтон олох наһааттык этиһэр этибит, охсуһар этибит. Өйдөспөт этибит, ону кини атын баҕайы токуйдаах спокойнай, мииннээҕэр быдан спокойнай, холку, аа дьаһыдьа маннык токуйданан оҥорор игин. Мин курдук спонтанно оннук маннык ойо тэйэ сылдьыбат сөп. Онтойбутунан арахсабыт. Отомнук ураты ураты соҕуспут аһаа. Ким эрэ көрдөҕүнэ наһаа майгыннаһаҕыт дииллэр. Онтон мин көрдөхпүнэ арай вообще майгыннаспаппыт. Онно ол оннук курдук этиһэ-этиһэ дьүөппүт, онтон армияҕа барар кэмэ кэлбитэ. Аны дьэ впервые арахсар Ол улаатыаххытыгар диир оннук Онньу компьютерынан онньу олордоҕуна араара мурумун котаалабыт. Ону эккирэтээһинэ болар. Ол маннык хайса хайса турабыт деген дьон курдук олох не сдаемся. Ыарахан. Аны били онньуу бардаҕына батыһа дьааччым кэннэ бар дьиэлээ иннир. Олох молча батыһа дьааччым кинин кытта. Аны бытыкка эгин туттарар этэ. Хаччалаһаары лоом тугара туттарар этэ ол эмиэ хаччыга тиксээри кэнниттэн батыһа дьон менен тугара хуйбута буолабын деген наһаа Иккиэн бииргэ үлэлиир этибит дьиэ үлэтигэр аһаа этиһэ этиһэ да буоллар онтон армияҕа барар кэмэ кэлбитэ. Дьэ бастакы арахсыы. Аа дьэ онно армияҕа таара бардыбыт маякка маамабын кытта. Онно биир товар школьный товарищ баар этэ. Онно Чэ бар атаарсааһын буолбута, онно баран төптөрү дьиэлээн иһэммин нааттык ытаатым. Олорон эрэммин. Дьэйдөөтүм. Ааха. Армияҕа барда бу. Аны көрсүөппүн до биир сылы быһа индиан хайдара туох эрэ сознание киирбитигэр нааттык ытаатым. Киниэхэ көрдөрбөтөҕүм ытаабыппын аны. Дьэ ол кэнниттэн тохтоо били урут этиспэтэхпитин умнан туран ала хаатыскабын ыыта-ыыта хорук хоруйа-хоруйабын ала ыытта ыыт айыйка ахтыспыппыт онно анырыктык ахтыспыппыт аа онтон армияттан дьэ кэлбитэ онно впервые в жизни маннык привет диэми маннык кустуспуппут наача момент это онно Ой, улааппыппыт да буолуо, тоҕо диэтэр. Отон наһаа чугас буотах этибит. Ол иһин инник моменнары жестко били сыаналыыбын. Отон билигин даҕаны наһаа оннук күнээйи көрсө-көрсө күнээйи кэпсэппэппит, наһаа чугас буотах, но Кыыс оҕоломмутаан аачый туох Та көрдөстөхпүнэ маннык көмөлөһөр, хайыыр, оҕолорбун кытта олорсооччу. Онно билигин эмиэ кини кыстаммытын кэнниттэн мин эмиэ киниэхэ баран нянька игин буолан атыннык хин чугас чугасыһааты дьабыт дьабыт. Дьэ, билигин дьэ. Улаатан уже били ийэ аҕа улахпыти. Вот. Кыыһа сып-сырдык эмиэ, аны эн курдук эйиндиир. Наастынабын. Инник диэтэҕинэ. Били бэйэм кыыс оҕону наһаа баҕарабын. Аны инник диэтэҕинэ хата эрэ били бэйэм кыыс оҕолорум курдук. Чэ бай ол. Атын ити уолаттаргын игин оччоҕуна кини эмиэ били ну эр киһи иитиитин эмиэ биэриэн сөп эбит дии оччоҕуна кини уолаттаргар көрөр-истэр көмөлөсүһэр буоллаххытына да. Оттон олох аны куоракка көһөн кэлбиккит дии. Диэтин дии аны туран оччоҕуна куоракка кэлэн бараҥҥыт олох маннык куорат сиргэ нууччалыы игин баран халбатах эбиккит. Чэһирдээх олус үчүгэй халыһаҥырар эбит. Да. Чэһин эттэххэ, оскуолаҕа Сунтаарга Устье диэн древнялааппыт. Онно бары нууччалар. Аны туран. Аха. Нууччалыы хаҥараллар бары. Устье диэн Оскуола директора нуучча Абрамович диэн фамилиялаах. Өйдүүбүн, аны кини немецкэй языгын арыытар этэ. Та короче, маннык русскоязычная средаҕа улааппыппыт. Онтон бу куоракка көһөн кэлэбит. Онно якутский язык диэн предметы хатаан үөрэппэтэҕим. Диктант диэн хатаан хоруйбат этим, ааҕарбын ыарырҕатар этим. Уонна наһаа ыарырҕатаммын отказ суруммутум. Бу мин бу иннинэ саха тылыгар үөрэммэтэҕим, ол иһин бу саха тылын экзамен этэ өссө обязательно этэ, ол иһин кыайбаппын диэммин маннык отказ курдук суруйбуппун өйдөөбүттэрэ, онно ылыммыттара, ол иһин саха тылыгар үөрэммэтэҕим. Аччаҕа да хаҥыраны маннык Сериалга уһуллаҕын диэбиттэригэр сахалыы кинигэ аахпытым. Көрөрө. Ата уонна Тааттаҕа олордоҕум дьиэ. 9 сыл. Ээ, онно кииттэн Ааха, били Тааттаҕа кииттээтэҕим дьиэ. Онно дьэ сахалыы үчүгдүк маннык тылбаастаан үчүгдүк кэпсэтэн уже маннык хайда эрэ быдан үчүгэй хаҥарар буллаҕым дии буолбутум. Ол иннинэ нууччалыы, аҕалыы, ото билигин даҕаны оччо үчүгэйдик хаҥарбаппын, хаҥарабын диэбэппин. Онно то сериалга уһуллаҕын сахалыы индиэптэригэр сахалыы кинигэлэри аахтаххына киһи ырыттык хайыыра эбит дьэ. Даже маннык кэҥиир мировоззрение хайдары кэҥиир курдук токкуйун токкуйдуурун кэҥиир курдук интэриэһинэй баҕайы Ханнык кинигэни аахпыккын? Ой, өйдөөппүт сахалыы маннык кыракый брошюркалар бааллар этэ, историялар тапталыын туһунан историялар. Чавай. Оччоҕуна хахалыы аҥарыххытын баҕар булаххытына хахалыы кинигин ааҕар ордук киирэр эбит да. Да, наһаа үчүгэйдик киирэр. Бастаан били өйдөөбөккүн. Онтон чаһин онон-манан өйдөөҥҥүн уже маннык нарабатывайся гынар эбит уже словарный запаһын да элбиир. Хайдар токкуйдуурун да уже атын буолар. Вот. Биһигини хоһооннооҕуҥ диэн сүбэлииллэр. Билиги тыл саппаһын элбэтэргэ уонна хылыы маннык били саҥа үчүгэйдик ыраастык саҥарарга хоһооннооҕуҥ диэн сүбэлииллэр. Ол аата кинигэ ханнык баҕарар имни туһалаах эбит буолуо дии. Оннук ээ. Аны ити киинэҕэ бу харчы диэн киинэҕэ дии эмиэ билиҥҥи кэмҥэ наһаа дьон болҕомтотун тарта. Үрдээх бу били бары харчыны сылдьар кэммит хайдах эрэ. Ини дьаһаныгын, харчыны сылдьабыт дьаһаныгын. Баар аха. Ити иһин биир баар. Били бары сэттэ иһиринэн сүүрэ сылдьан үлэлээн, иһин биир олохпут ити биир туга көрүҥэ буоллаҕа дии. Итинник кэмҥэ ордук чуолаан ити түөкүттэр холобура били дьон психологиятын үрдээҕин таайан, били дьон хаччыга наадыйан, чэпчэкитик баҕар кэлэн хаалыа диэн дьол хараҕа оһуох дии диибит маннык көрөн кэбиһэр кэммитигэр ити наһаа били хөп түбэһиннэрэннэр угаайыга ыларыгар киллэрэр буолахтара диэн деген албыннатыы даҕаны элбээтэ. Дьэ бу киинэҕэ эн ити оонньообут ролгун көрөн бараммын холобура мин биир бэйэм сериалтан олох атын киинэ буллаҕа дии. Уонна сөхтүм элбэх иргэ киһини долгутта уйудатта уонна толкуйдатта ити ролга хайдах оонньоотугун ити улахан аттаах артыыстара барда бил даҕаны боростуой артыыс ээ били бар этэргэл артыыс үрэҕэ уох киһи уох бар артыыстар Да дии кинилэр кытта хайдах оонньоотуҥ Бэйэм наһаа сөҕөбүн. Көрөҥҥүн. Аһаа. Аны ким-ким оонньуурун билбэт этим. Ийэм аҕам ким буоларын билбэт этим. Бу тапталбын оонньуур киһи ким буоларын эмиэ билбэт этим. Онтон били сразу съемкаҕа ыҥырдахтар ити сериалга ол ичи уһулларбытыгар сразу съемкаҕа ыҥыраннар бу ийэлээх аҕабын кытта уһуллар сценабытын устарбытыгар сразу ол күн бисийиппит. Аны көрөн бараммын наһааттык олох долгуйбутум бу көрөн билэр булаам дии көрө вообще кинилэри артыыстар улуу артыыстар Үрдүк таһымнаах артыыстар диэн көрөн билэрим буо. Ону наһаатык долгуйбутум, наһаатык олох салыбыраабытым. Ой, мамочки, кинилэри кытта түбүстэҥэ хайдах оонньообунуй диэн этэ. Аны чаттан мындык турукпар киирэн кинилэри кытта тэҥнэһэн кинилэртэн мындык сүбэ, кинилэртэн уонна мындык Били ынырык уонтан тахха сыл дьону кытта үлэлэспит буоламмын, мин дьону иһин биир маннык хадары чувствуйдуур курдук буолабын. Аны кинилэр маннык оонньууллар эбит, маннык наблюдатель өттүнэн. Аны ылынабын. Наблюдайдаамын, үчүгэй тохторун ылынар идэлээхпин. Аны кинилэри көрөммүн, кинилэри оонньуулларын, хайдах бэлэмнэнэллэрин, бу хоруна-хоруналар текстарын ааҕалларын көрөммүн, ынырыктык хайылар эбит бу турукка киирэллэрин көрөммүн үөрэнэммин хайаабытым быһылаах андас онно ыныртык поддержкалыыллар этэ итэҕэйэллэр этэ ой бу Сандра наһаа үчүгэй бэйэбитигэр да майгынныр кыскын иин диэнэр уже бэйэлэригэр маннык хатара киллэрбиттэрэ киллэрэн кээспиттэрэ онно мин уже бу ийэм аҕам курдук ол нээситим оннотон Наһаа дии. Киинэ көрөн киһи били дьэ дьиҥнээх били үчүгэй сыһыан, истиҥ сыһыан быылга көстөр эбит диэн хайдах эрэ көстөн кэлэр. Ити Маргарита Борисова, Анатолий Николаев олох эһиэхэ кырдьык бэйэлэрин били хоҕотох кыыстарын курдук. Даже сценаҕа маннык камераҕа оннук буолбакка за камера эмиэ инникэтэ сыһыаннара. Ити бар. Ээ чыкычык көрсөллөр, ыллыыллар, ээ чыкычык таптыы таптыылар көрсөллөр этэ. Ээ чэ бу кыыспыт диэннэр маннык дьиннээхтии ылыммыттарыттан мин эмиэ онно арыллар буллаам дии. Онно эппиэттэһэн маннык ол турукка киирэммин ити табыллыбыт быһылаах дии саныыбын. Именно кинилэр итэҕэллэригэр. Итэҕэ, кинилэр итэҕэйэннэр. Кинилэр итэҕэйбиттэр, итэҕэйбэтэхтэрэ туолар бар арыйтын Аһаа, кинилэр хайдара тоҥ сыһыаннаахтар эбитэ буоллар, хайдара үрдүктэн көрөллөрө ини эбитэ буоллар, хайдара Хин бир киһи взглядыгар баар буолар батта дии. Чатан оонньообот индия курдук кыракый маннык движение баар буоллар эрэ уже көрөр. Очо бу киһи маннык ханаабыт миигин диэн хин бир баар буолар дии. Оннук хуох этэ. Ол иһин ханна эрэ кинилэр харахтарар оннугу вообще көрбөтөҕүм, сыһыаннарар оннугу вообще көрбөтөҕүм. Ол иһин ынырык үчүгэйдик ханна эрэ быдан табыллыбыта баҕалаах ол иһин. Юленька диэн дии. Аны ити киинэҕэ ынырык туох дии сложный моменнар бааллар ытаһа Киинэтигэр. Аха киинэтигэр сериалга эмиэ били аҕабын кытта этиһэн ытаһаһын иин диэн. Аны били бэйэбэр олохпор оннук били аҕабын кытта этиһэн ытаһар киниэхэ тахтыыр туох хох бу миэхэ бэйэбэр. Ол рол ынырык сложно бэрилли отумнук ыарахан оҕустук бэриллибитэ. Ыарахан оҕустук оонньоммута кып-кыракый сценаны устаарыбыт наһаа өр олорбуппут. Бэйэн ситэ быһаарсыбатах дьыалаҕын мин олохпор кыбытыма. Оннук кырдьык да буоллаҕына, бэйэм төбөлөөх курдукпун дии. Бэйэм да быһаарсыам этэ эн көмөтө суох. Билигин барарын ордук. Ону хата онно оператордар, режиссер, тулуурдаах паай буоланнар олох наһаа махтанабын онно. Тулуурдаах паай буоланнар бу звукоператорбыт, оператордарбыт кэлэннэр бээлэрэ маннык бу маннык чувствуйдаа, маннык маннык курдук ханнан кэбис диэн кэлэ кэлэлэр маннык туора ыҥыраннар сүбэ-ама биэрэллэр этэ. Ол 4 чаас иһигэр хатаан биир сылын устубатахпыт. Эн дьиҥнээхтии тыырын туһугар. Мин дьиҥнээхтии кыһыра-кыһырабын маннык киниэхэ хайыырым. Аны миэхэ онтугайым таххыбат этэ. Ох, сымыйаннан гынаҕын диир этэ. Я не верю. Станиславскай курдук не верю Не верю диир этэ. Верю. Пересем. Хаҥаттаан дубль диэн хайыыр этэ. Ону олох маннык биири хасса даҕаны маннык олох хайаан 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 таһаарбыппыт. Аны артыыстарын тулуурдар эбит эбит дьоҥҥо, а? Ити үлүгэрдээх улахан Атиме артыыстар. вообще аа махтанабын олох инник Чэ кинини көрбөтөх дьоҥҥо наһаа спойлердамыахха гынан баран чэ биир сыанам баар дии ити били өлөр тиллэр икки ардытыгар сытар сыана. Итини оонньуур хайдах эбитий? Чэпчэкитик ылыныахха наада дьаһанабын инник тохтору. Ыарахан этэ. О, дьэ, эн дьаһанырыт. Больше, наверное, переживала за мой внешний вид. Дьэ, сырыым наһаа түтүгүнү бүтчи. Дьэ, сырыым харам дьэ, индиэн этэ. Так, били любой ситуацияны бэйэм наһаа эмпаппын эмиэ даҕаны сөп. Биир өттүнэн дьон били кыһалҕатын, ыарыытын маннык наһаа чугастык ылынар идэлээхпин сөп. Но ити сценаны мин хайда эрэ аһардыахтаахпын диэн бэйэбэр хайда эрэ маннык программаланан программаланаайахпын наата суох короче ити сыаһа Аһардан кэбиэхтээхпин. Аһаа. Наһаа бэйэбин программалаабаккабын, наһаа онно дириҥник киирбэккэбин Роль. Просто роль. Это просто игра. Оонньуу курдук ылынан чэпчэкитик аһардахпын наада диэммит хайаабыт. Олина так нормально это чё Атын сөбүлээтиҥ да киинэ оонньууру? Астына баҕай. Үлэбэр быдан халайар этим эйньэ Өссө ыҥырдахтарына сөбүлэһиҥ да? Атын смотря тугу оонньуурбуттан боло. Атын Аһа, сөбүлэһиэм этэ. Сөбүлэһэбин. Комедияҕа эм бэйэбин быраҕылаан көрүөм этэ. Дьиэ. Стерваны анньан көрүөм этэ. Куһаҕан чечени анньан көрүөм этэ. Сиртэн-буортан тэйбит кэрэ нарын сырдык киһи буолбакка, арыйаны кытаанах майгылаах киһини анньыам этэ диигин. Араас оруолу анньан көрүөхпүн баҕарабын. Наһаа интэриэһинэй бу Бровлаан көрүөхпүн баҕарабын просто. Миэхэ онтон таллы диэн, конечно, маннык 100% уверенный буолбатахпын. Просто бровлаан көрүөхпүн баҕарабын. Интерес үөскүүр. Хайда эрэ профессиональный да интерес үөскүүр. Аны премьера күн сарсыарда 6 чааска диэри бэлэмнэнэн баран кэллим диигин, аны премьера кэнниттэн эмиэ аны бэлэмнэнэ сүүрэҕин үҥкүүлээҕи кыттыыҥ. Дьэ хайдаҕый? Ай, на что я подписалась? Вообще оннук да ытыы тыыгын вообще үҥкүлүү тураҕын да. Наһаа сылаалаах эбит. Чэ мин аҕыйах үс-түөрт чаас дьарыктанан бараммын бүттэ индиһан ырытыам. Хоох да оҕолорум олох ассырдааҥҥа үс чэ минимум түүн үскэ ылы дьарыктанабыт диэбит курдук. Тоҕо диэтэр атын күнээй. Тоҕо диэтэр түөрт эрэ күн бэриллэр. Условно, да? Условно түөрт эрэ күн бэриллэр, чтобы вот целый танец подставить. Аны биир эрэ соҕотох мин эрэ буотахпын. Чэ, ладно, чэпчэки буолуо, соҕотоҕун таххан үҥкүлүүрүм, онно соҕотоҕун үөрэтэн. А тут целая команда из 13 человек, онно бу биир хас биирдии киһи ханан барара, ханан кэлэн турара, ити барыта схеманнан үлэ. Костягын туруорар, сюжетын туруорар, синхронно хамсанарбыт, ити наһаа үлэлээх эбит. Ынырык төбө үлэтэ эбит, онно физическая выносливость иннэ наһаа наада эбит. Тоҕо диэтэр ким эрэ сыыс ким эрэ сыыһар, ким эрэ өйдөөн испэт, а тем более мин өйдөөн испэппин, запоминайдаан испэппин, ол иһин сүүстэ хатылаатаххына биирдэ барар илиин атаҕын. Бэт просто олох хаста эмитэ хатылыы туруоххун наада. Оччоҕуна эрэ өйгөр хаалар. Били это же нейронные связи маннык хаҥаттаан үөскүүр буолахтара дии. Ол иһин. Ол ыарахан. Оскуолаҕа үөрэнээһин билигин оскуола оҕолоругар ыарахан бытта дии. Өйдөөн испэттэр, хаста эмитэ хайаатахтарына аахтахтарына индия курдук, оннук курдук эмиэ үҥкүү. Оттон эрдэн күлүү дьыбдын Эрдэ, оттон инник профессионально прям онно ханна эрэ кыттабын индиан ох быһалаах. Но туохха Полярная звездаҕа кытта сылдьыбытым. Айхал детский центр Айхалга сылдьыбытым. Тохсус класска үөрэнэ сыртахпына. Онно буллаан ансамбльлаах этибит, ону чэпчэки этэ. Просто били маннык чороонноох үҥкүү, сахалыы үҥкүү, онно ыллыыр этибит, онно быдан чэпчэки этэ. А так инник прям түргэн үҥкүү иһин впервые. Уонна ол иннинэ били маннык холбуктаах үҥкүү бар дьэ high heels диэн. Ону мээнэ курс курстарга сылдьар этим. И то ол ыараханнык бэриллэр этэ. Ону движениелар бытаан, оннук хаста эмитэ биир движениени үөрэтэҕин. Час иһигэр аҕыйах секундэлээх үҥкүүнү үөрэтэҕин. Ол чэпчэки. А тут сыалы үс мүнүүтэлээх үҥкүүнүн хаста буолаҥҥын туруоруоххун наада. Ол быдан ыараханнык бэриллибитэ. Это бэриллэр миэхэ. Онно бастакы неделям хаама ыарахан этэ. Тоҕойотор сарсыарда оҕобун илдьэбин, онтон үлэбэр барыахпын наада, онтон оҕобун ылабын, ужиммын астыыбын, онтон ужинмын астаан бараммын уже маннык түүнүн быһа репетиция. Онтон эмиэ сарсыарда сарсыарда маннык олох наһаа ынырык бастакы неделябар ити кальябар киир режиммар киирэр ынырык ыарахан этэ. Ол иһин билигин бүтэһик неделябар үлэбин тохтотон баран сылдьабын дьэ. Билээбэккэ сылдьабын. Фрилансер буолан буолар ол өттүнэн куһаҕан. Аты үллээбэтиҥ даҕаны да хамнаһа Ол иһин блогпун арыычча маннык развивай развивайдыы сатыыбын. Реклама иин өттүнэн. Вот. Кылыһах кыһа ыллыырыҥ буолуо. Хаан эрэ кэлэ сылдьыбытым диэйиэхэ өйдөөбөккүн да? Миэхэ да. Хаан. Интервьюга кэлэ сылдьыбытым. Да? Өйдөөбөккүн да? Аты тугу эмэ эттэххинэ бар санаан кэлиэхпин сөп. Икки тыһыынча уон сэттис туу, уон ахсыс тыһыл этэ. Уон сэттис быһылаах. Кыракыйым вообще кырачаан этэ. Онно биһиги туох диэн темаға сылдьыбытый? Онно буллаана туохха бараа сылдьыбытым. Ата мин дьиэбэр олорор булаам мин хозяйкабын. Аны туох новостига тугу көрдүм. Ангелина Файрушина юбилейыгар анаан туох конкурс ыытыллар ыллаа-ыллаа диэн. Ол онно Кирилл Матвеевтан кэлэ сылдьыбыппыт. Сунтаар буллаам диэмим. Онно онно Сунтаарга уон сыл буолан бараммын ичи барбытым. Күрэхтэһэ. Конкурска биир ый бэлэмнэнэн бараммын. Вообще, Кирилл Матвеев идея вообще олох туох кых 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 пайтык хананан бараммын ичи биир ый бэлэмнэммитим Таинаҕа. Фольклорга биир ырыаны бэлэмнээбиппит. Ононнук. А икки ырыаны. Биир аҕам ырыата туох Онно өссө биир Ангелина Файрушина ырыатыттан этэ репертуарыттан. Онно. Кэлэ сылдьыбытым интервью ылбытым мииттэн онно ол Ангелина Ферошинаттан. Онно ыллаан иһитиннэрбитим дии. Билигин суох. Билигин кыбыстабын. Да. А то билигин дьарыгым да суох. Хайдах ырыаларылыыны чонно олаҕын ырыаларында? Тараанай. Раанай. Но мин больше тугу фольклор астынар эбиппин. Больше фольклорга кыра дьамын Хонтаарга биллэр тойуксут Мария Ивановна баар этэ. Тойуктах Мария. Киниэхэ дьарыктанар этим. Онно били мам ийэм өттүнэн эһээм оһуохайдьыт эмиэ Сунтаар өттүнэн биллэр оһуохайдьыт. Кинини көрөн дуу хатара геммар баар курдук оһуохайдыыр, тойуктуур баҕа маннык прям в клетках кожи баар быһыылаах. Ону тойугу иһиттэхпинэ просто уйадыйабын. Хараам уута сүүрэр сразу. Ону тойбун таарыхпын баҕарабын кэлэр сылларга. Үчүдүк дьарыктанан, хайаан бараммын. Дьарык наада буолна иһин биир. Мээнэ ылдааны олох просто на вау иһин биир ыллаабаппын. Оннук. Ата билигин тойуктаабаккын да? Тойуктан көр. Позор. Көмөм хатыр хаҥа үтүөрэ хаты хыджарыгын. Сәбәттен аатыҥ Сандра диэн ити ааккынан докумуоҥҥун уларыппытыҥ да? Александра диэн. Сөп, ону кылгатан Сандра диэн төрөхпүтүн ааттыыллар. Онтон булана бу недавно мин свидетельство о рождении поменяла. На Васильева аҕам фамилиятын ылбытым. Васильева Сандра диэн кылгаппытым ааппын, онно кылыһах кыыһа диэн буолбутум. Өссө диэн. Аны билигин просто паспорбын эрэ уларытыахпын наада. Бастаан оччоҕуна төрөөбүтүн туһунан туоһу суругуларытан баран биирдэ да. Оччоҕо билигин Сандра Васильева буолан. Васильева кылаахка буолуохтаахпын. Тупас паспорту уларыйар халлууллаа дии. А так уже оннук ылынан баран сылдьабын. Итиннэ хайдах тиийэр эбитий киһи аатын уларытарын? Ото туох бар дии билигин элбэх киһи хайыыр, хоруйдуур ити теманы фамилиялары таһынан аҕа төрдүн род ылар тугун элбэх киһи этэрдьи. Аны мин бу кэргэммин кытта арахсан бараммын кэргэним фамилията Жигусова диэн. Кэргэммин кытта арахсан баран үс сыл Жигусова буолаһыртаам дии арахсан бараммын. Аны кэргэм буоллаххына кини бу родуттан көмө ылар курдук буола сылдьаҕын диэн бытта дии сахалыы под защитой его рода сылдьар буолаҕын диэн дии. Ону бу арахсан бараммын үс сыл араскыта бу фамилиям баҕар мэһэйдиирэ дуу диэн токуй киирбитэ. Личный олохпун оҥосторбор игин. Аны ол иннинэ фамилиям Евдокимова диэн этэ. Девичья по отчиму. Отчимым фамилиятынан Евдокимова диэн этибит. Ону ити сила рода иин диэммин үөрэппитим, аахпытым. Аны бу бэйэм аҕабын ылыммакка сылдьар эбиппин диэммин бу маннык курдук буолар диһин биир 50 на 50 эн маамаҕыттан маамаҕаны маамаҕыттан уонна паапаҕыттан буорбулаан дьи ону маннык көрдөххүнэ веточканан эн бу паапаҕын паапан родун маннык быһан бараҥҥын туораатын киһин ылан туруораспыт курдуктар оччоҕуна эн бэйэн төрүттэргиттэн күүс ылбаккаҕын бу аҥаар өттүн хоох курдук сылдьан хаалан хаалаҕын диэн ол иһин ити бу аҕабын ылынабын аҕабын бырастыы гынабын ото иһин биир обида баар буоллаа дии иһин биир бу миигин көрбөтөх наадыйбатах иһин диэн иһин биир обидалар бааллар этэ ону били мин аҕам буотах диэбит курдук ылына сылдьар этим кэпсээбэттээ Онтон бу все-таки род аата род, өбүгэлэрим диэн өбүгэлэрим. Ол иһин мин ону ылыныахпын наада, оччоҕуна күүһүрүөхпүн сөп эбит диэммин токуйдааммын бу фамилиябын уларытарга тиийбитим уонна папа буруйбутум. Бу эн фамилияны ылаары гынным тох диэханыгыны иин диэбитим уонна ыла диэбитим уонна сөп. Аны кылыһах кыһа диэни билбэт быһылаах. Ата баҕар дьонтон истэн баҕар хайаабыта ол туһунан көстөлүкпүт. Киниэхэ телекпин бу отчествобун кылыһах кыһа диэн буоллум диэн эппэтэҕим. Вот. Ону хайдара оннук ылыммыппар хайдара үчүгэй маннык возможность иҥкирэр. Кыахтар кэлэн Уонна бэйэм испиттэн хайдара күүрбүт курдук, опора баар буолбут курдук. Но как это работает, точно, в общем, этэр кыаҕым суох, но это работает. Эбит то, что бэйэн роткун ылынарын, маамалаах папаҕын бырастыы гынарын, хайдах баалларынан ылынарын эйиэхэ элбэх күүс биэрэр эбит инники олоххор. Биһиги студиябытыгар Сандра Жегусова киирбитэ. Аны билигин Васильева Сандра кылыһах кыыһа тахсан баран эрэрдэ. Сүрдээх интэриэһинэй кэпсээннээх киһи буолан биэрдин Сандра. Кырдьык киһи холобура бу эн ити дьон цитаталарын да туһана туһана да буоллар эбэтэр онно бэйэн даҕаны болоххор бачча эдэр киһи көрсүбүт уустуктаргыттан үллэстэргит көрдөххө уонна ити онно сүбэ-ама биэрэриҥ эмиэ элбэх дьоҥҥо кынат буолуон сөп эбит. Уонна эн бу биһиэхэ эмиэ биир саҥа сулус буолан сандаардаҕын дии. Киинэҕэ оонньоон бу биһиги Харчы диэн киинэбитигэр көрөн элбэх киһи эмиэ сөбүлээтэ. Хайдах эрэ эйигин арыый атын харахтарынан көрбүт буолуохтарын сөп. Оннук да? Наһаа элбэх киһи суруйар, наһаа махтанабын. Бу Сандра наһаа үчүгдүк ынырык элбэх киһи суруйар, ха? Ону ааҕа-ааҕабын наһаа үөрэбин. Ону это подтверждение тому, что иһин бир хас биирдии киһиэхэ детская мечталаах дии. Ону умнаа биэр. Бу хаччы түөтүөр баран хаалар, обязанность өтүтүөр баран хаалар. Ону ол детская мечтатын умнаа биэр. Аны били дууһан бэйэтэ тугу баҕарарын истибэт буолан хаалаҕын дьэ. Наар өйгүнэн эрэ олорор буолан хаалаҕын. Ону просто биир кэмҥэ бэйэбин истэммин ити хайда эрэ гыныахпын аһаа бу возможность кэлбитигэр аһаа бу баар эбит миэхэ онтукайым били сомнение киириэн сөп этэ буоллаҕа дии айыы даҕаны мин киинэҕэ оонньуубун что ли иин диэн айыы даҕаны Мин да үөрэҕэ суохпун батта э суох инде мин отказтанан биһиэхпин сөп этэ ол кэнниттэн. Ону уустук атын турукка сылдьаҥҥын диэ. Аха. Оны хайдах мана состояниелаах онно киинэ оһоллохпунуй диэмин э хатан хайабаппын диэн бүттэ онон бүтэн хаалла этэ. И бу отклигы истэммин сөбүлэстэҕим дии. Ону инник отклик элбэх киһиэхэ кэлэр. Иһин биир бу детская мечтабыт кыратык мыннык аһаа мин баарбын диир курдук искэр олорон аһаа мыннык хадэр оннук кылын кылын гынар биллэр биллэрбэтик ону истэ үөрэниэххэ наада эбит диэхнигин хөп ону ити дьон сэҥээрбитэ ити дьон махтанан суруйара подтверждение тому что кырдьык бу мин дууһам баҕарбытын оҥорбут эбиппин диэн бэйэм олох от души айылҕаттан прям крутой талааннаахпын иин диэбэппин просто бэйэм баҕабын толорбутум бу миэхэ мындык кэллэҕэ дии инник диэн баар бу дууһаҕын истэ үөрэн дииллэр оччоҕуна дууһан тугу этэрин оҥордоххуна эйиэхэ элбэх возможность вселенной да элбэх тугу ыытыаҕа благо ыытыаҕа диэн баар оннук и это тому подтверждение диэн бу убедилась в этом Онно мысли материальный диэн Ынырык, ынырык вообще. Мин олен ынырык мысленно маннык семечка быраҕа биһэбин, онон тукайым умна биһэбин, онтукайым уже кыра-кыралааманнык прорастайдыр, онно возможность тиийэн кэлэр. Ким эрэ кэпсэтэбин, ким эрэ кытта кэпсэтэхпинэ, аа бу биир цепочка барда. Ким эрэ кытта көрсөн тугу эрэ оҥордохпуна аа бу биир цепочка барда инник по цепочке манна хомуллан хомуллан ити ол сыалгар тиийэр эбиккин бу туруорбут туоххар мысльгар интэриэһинэй баҕайы олин оннук знактары хайаамахха наада көрө үөрэниэххэ наада замечайдыын үөрэниэххэ наада онно махтаныахха наада Саамай улахан туох саамай туох ценный диэн да махтабыл махтал. туга туруга. Именно бу бэйэм биэҕинэн бу маннык искиттэн туох баар фибрами свои клеточками да махтанаҥҥын бу прямо вообще вибрация аж барар дылы махтандаххына эйиэхэ онтукайын өссө эбии кэлэр двойном размере өссө кэлиэн сөп даже кыраҕа даже бу аһыы олорор аскар бу утуйа сылдьар ороҥҥор просто махтаннаххына эйиэхэ оннук кэлиэн сөп итинник өссө элбэх кэлэр эбит бу махтал диэҥҥэ мин мээнэҕэ кэлбэтэҕим бу депрессиябыттан ылтаан и и морально и материально ынырыктык минуска барбытым дьиэн эттэххэ Оҕолорбун дэриэбинэҕэ ыытан бараммын биир кэмҥэ подругабар олоро сылдьыбытым. Онно дьүөгэбэр наһаа махтанабын. Инник ыарахан түгэммэр өйөөбүтүгэр наһаа махтанабын уонна ой Онтон бу подругабар хайдах эрэ наһаа тяжелый груз буолаары гынным диэн бараммын ийэбэр баран олорбутум. Икки ый курдук ийэбэр олорбутум. Инник момент буолбута. Полностью маннык бу олоххо хайыы кэллибиний? Смысл жизни сүтэрээспитим. Вообще хайыы кэллибиний буолуохпар туохха гынаары олордубунуй бу диэммин Токуйдар киирэллэр этэ. Тоҕо миэхэ маннык табыллыбатый, тоҕо миэхэ маннык буоларый диэммин токуйданар этим. Олоруохпун баҕарбаппын диэн мысльлэр киирэллэр этэ. Ону бу ийэм, чугас дьүөгэлэрим өйөөн, көмөлөһөн Ити ыарахаттары ааспытым. Киһиэхэ киһи наада. Оннук эбит. Бэйэм кыаныам, бэйэм гыныам, все сама диэн эмиэ баар. Инник, но человеку нужен человек. Тем более чүөчэҕэ эр киһи эрэ буолбакка, бу дьүөгэлэрэ ынырык Надо эбит. Женская поддержка. Надо эбит. Онно бу инник чугас эдьиийдэрим, двоюродные эдьиийдэрим, подругаларым өйөөн көмөлөһөннөр оннук наһаа махтанабын онно. Материально уонна морально вообще по всем фронтам минуска баран хаалбытым. Да оннук надо этэ быһыылаах. Надо этэ быһыылаах, чтобы вот маннык түһэн-түһэн онтон прям до дна түһэн тэйэн өссө көтөр гына курдук да. Оннук курдук ылынабын ону. Ол иһин Уонна бэйэбэр эмиэ махтанабын, ийэбэр эмиэ махтанабын һээп. Инник ыарахаттар ынырык ыарахаттары аастаҕа дии кини биэс оҕолоох, түөрт оҕону бэйэтэ иитэн улааттаҕа улаатыннардаҕа дии хас эмэ үс-түөрт үлэҕэ үлэлээн, түүннэри-күнүстэри үлэлээн ону аргыга олох хайаабатаҕа, уйбатаҕа олох аргыны испэт испэт этэ вообще. На ее примере. Он этэр этэ маабар этэр булаам бу маннык ыарахаттар буолаллар диэммин аны не знаю как делать что дальше как быть диэммин аны эн эдэргин уонна ты моя дочь диир этэ хаһан даҕаны бэйэн стержеҥҥин сүтэримэ диэн сүбэлиир этэ ол оннук маама премьерыттан көрөммүн хайаабытым быалаха аргыга охтон хаалбатаҕым буол. Эти наһаа ыарахан. Киһи бэйэтэ инник моральнай ыарахаттары көрүстэҕинэ. Аргы быһыыр курдук дии. Элбэх киһиэхэ инник дии. Уйумма, то ли блинар аргылаан хаалаллар. Онно психолога суох, онно чугас эйигин өйдүүр, критикалаабат, а именно өйдүүр, эн положениеҕар киирэн бу оннук гына маннык гын диэн сүбэлээбэккэлэр, просто истэллэр, просто принимайдыллар, просто өйдүүллэр эрэ наада. Хайаан да ол инник гыныаххын наада, маннык гыныаххын наада диэн поддержка буолбатах диэн. Онтон просто бу өйдүүбүн диэн аттыгар баар буоллахтарына эйиэхэ ынырык поддержка буолар эбит. Чэ маннык илииттэн сиэтэн чэ гын хайаа оннук гын хамсан институт таҕытаҕытаа иин диэн диир ити поддержка буолбатах. Дианы тон хайдары бэйэм бэйэбинэн дырбылаам диэ. Аа бу тонну курдук маанвар. Истэллэрэ ордук эбит диэ. Аха. Просто эйигин өйдүүллэрэ мин эйигин өйдүүбүн. Бу маннык олорон мин эйигин өйдүүбүн. Томнук чөй буолуоттун мин баарбын аттыгар баарбын хаһан баҕар миэхэ за советом обратись гыныаххын сөп диэн темаҕа а не сразу лезть со советами эти самое главное быһалаах киһиэхэ поддержка өттүнэн вот олин маннык хадера Аһатаатым быһылаах От ити түһэн баран тэйии диэн оччоҕуна баар эбит диэтин да. Билигин холобура мин хайдах таһымҥа сылдьабын диэн көрөҕүнүй? Билигин? Билигин маннык үрдүк баа хайаҕа тахсан иһэр курдук. Биир тургутуулара ааһан иһэр. Сложности есть, но я научилась с ними справляться и преодолевать их именно благодаря этому. Потому что я уже была там, Дивин, я уже была на дне, и я не хочу быть там снова. И я научилась именно справляться с этим. Охтон түһэ түһэҕин иһин биир тахсаҕын хайаҕа. Онну курдук билигин кэми көрөбүн. Бу хайаҕа тахсан турабын вершинаҕа буолбатах. Хайдахтаннык буолбат. Иһин биир билигин ыарахаттары ааһааччабын, тургутуулары ааһааччабын. Уонна чисто на характере билигин сылдьабын. Оттон ити бэйэҥ эмиэ курдук ыра санаа хаһан баҕарар туолар уонна хайдах эрэ ол ити сигнал биэрэн ол ыллыктарынан тэллэн барыга ситим олохтонон баҕа санаа хаһан эмит ыраламмыт ыраҥ иһибит туолан иһэр диэн этэҕин дии онон билигин эн кырдьык ити ол ыарахаттары көрсө да көрсө буоллар тахсан дабайан иһэр хайаҥ хаһан эрэ үрдүгэр тиийэн бу мин кылыһах кыыһа туробун диэтэххинэ били бэйэҥ сылгын соруккун сиппит курдук сананар булан дии. Онтон өссө бии хайа хайа биир эрэ таһымнаах буолбатах өссө тахсан иһэр буллаҕа дии. Бүгүн кэлэҥҥин маннык аһаҕастык олус истиҥник кэпсэттибит дии саныыбын мин. Уонна Аата кэмниэ да маннык кэпсэппэтэҕим. Ол гынан баран эн бу бэйэҥ холобургунан үөрэтэ сылдьаҕын дьону эбит. Уонна ити мин холобура Дьэ мин көннөрү киинэҕэ эрэ көрдөҕүм дьэ бастаан. Дьэ сериалга эрэ көрбүтүм, онтон салгыы дьэ бу ким эбитий, туох эбитий диэн биир били кыраманнык интэриэс үөскүүр. Онтон баттах маастара диэн буолбута, онтон дьэ бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ ыҥыраарыбын дьэ страницам бартан хас. Оҕолор игин эмоцияларын наһаа үчүгэй эбит. Үчүгэй баа уолаттар. Үчүгэй баа уолаттар улаатан иһэллэр эбит, онон олох били бэйэҥ этэрин курдук умса түһэр табыллыбат. Эбит. Салгыы өссө даҕаны үүнэ-хайда биһиги бу улахан экраннарбыт өссө көрүөхпүт буолааччы. Экран эрэ буолбатах быһалаах мин көрдөхпүнэ элбэх үҥкүүгүнэн да баар буолуо, аны баар ырыаҕынан да кэлиэ дии. Онон Антон онно кини талаанын аа уонна биирэ бэлиэтээн этэбин ити түмүккэ ити суруйууларгар бу пуоһуҥ анныгар биир көрөөччү наһаа үчүгэй маннык комментарий хаалларбыт этэ. Бу сериал бриллианы диэн. Дьи, дьэ кырдьык ити бриллиант кырыыланан Самай бриллиана эн эн диэн. Хаамай кэргэппитин эн индиллэр. Онон кырдьык ити көрөөччү кыттыһан туран ити бриллиант өссө даҕаны элбэхтик күн утуттаһандаары турарыгар баҕарабын. Махтал.